Assalamualaikum, selamat pagi. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga semuanya sehat selalu dan tetap semangat. Yang belum bangun, ayo segera bangun, segera mandi, segera sarapan pagi, olahraga pagi supaya badan kita sehat. Dan jangan lupa berjemur. Badan kita, tubuh kita harus terkena sinar matahari pagi ya sayang ya. Siapa yang sudah bosan di rumah? Sama dong, bener juga sudah bosan di rumah. Sudah kepingin masuk sekolah, kepingin ketemu sama buku-buku guru lain juga, kepingin ketemu sama anak-anak tentunya. Tapi kita harus apa sayang? Harus tertib di rumah ya sayangnya. Karena di luar masih sangat berbahaya sekali kalau kita keluar ya sayangnya. Makanya kita harus tetap di rumah. Kali ini jumpa lagi sama Bu Nurul untuk waktunya nyapa anak-anak yang ada di rumah. Minggu kemarin Bu Nurul kasih tips bagaimana cara cuci tangan dengan benar. Kali ini Bu Nurul mau kasih tips apa lagi ya? Bu Nurul mau kasih tahu cara etika ketika batuk. Ya sayang ya. Siapa yang mau tahu? Coba kita lihat video selanjutnya. Bagaimana dengan video barusan? Sudah pada lihat atau belum? Itu adalah etika di saat kita sedang batuk. Kita tetap harus jaga kondisi kesehatan kita ya sayang ya. Tetap di rumah, makan makanan yang sehat, sering-seringlah cuci tangan, dan tidak boleh keluar rumah ya sayang ya. Jangan lupa untuk hari ini tugasnya apa? Membantu pekerjaan mama di rumah sayang ya. Selain menyapu, pasti banyak sekali ya sayang ya tugas yang ada di rumah. Jadi anak hebat, jadi anak soleh, berbakti pada kedua orang tua, selalu berbuat baik pada mama dan ayah ya sayang ya. Dan sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum, dadah semuanya.